Kan dohthlennak hi a phunphun in cuanh a si i tampi zong an chim, a ngaih zong tampi kan ngeih cangmi a si bu ah vun nolh ta ṭhan ka duhmi cu tutan dohthlennak kan timi hi khi political sawhsawh naingai sawhsawh i a hun i sersiammi dohthlennak a si lo ti hi a fiang ngai. A bik in kanmah tlangcungmi hna Kawlram i kan caah cun an kan chimh lengmangmi human dignity caah hin a si. Tlangcungmi hna i kan covo a simi le tlangcungmi hna i kan nunnak le kan thihnak a simi Kawlram politics ah hin a hung cangmi a si. Tutan ah hin cu tlangcungmi nih kum 60 kum 70 chung kan rak i buaipimi kan ti hnga maw? Kan rak i hmaithlakmi lamthluan kha atutan ah hin anmah Kawl miphun lila zong nih biatak tein an vun dir onh tikah tutan dohthlennak hi voidang ah aa lo lo tiah ti a si. Khrihfami kan caah hin cu dohthlennak ah cun kan biaknak zalonnak, kan biaknak a rawh dih lonak ding le kan miphun a rawh lonak ding caah Khrihfami kan caah hin biapi taktakmi dohthlennak lamthluan ah kan vun i tel a si ti hi kan dihlak kan hngalhmi le kan chim lengmangmi vun nolh ṭhan hi ka duhmi khi si. I cu dohthlennak ahcun Khrihfami hi Pathian nih hin zumh awk tlak tein amah Pathian biatak i tlaih in dohthlennak, dohthlennak lamthluan i kar hlan ding ah hin kannih cu Pathian nih a kan kawhmi, Pathian nih a kan fialmi rian pakhat a si ti hi kan thinlung ah i chiah bu in cu hlan zong kan cawlcangh bantuk hin hmailei zong ah hi dohthlennak lamthluan ah hin kar kan hlan a hau rih ti hi vun chim ka duhmi si. Cu he aa pehtlai cun atu ah dohthlennak hi kum nga kum ruk chungah kan vun kal cang tikah thil biahalnak tampi zong a hung chuakmi a um i biapi in a bik in hruaitu hna zong nih ruah a hung haumi thil pakhat cu kan cawlcanghnak hi zeidah a lawh, kan karhlannak hi zeidah a lawh, kan rianṭuannak hi zeidah a lawh timi mah le mah i checknak, mah le mah bia i halnak hi kan hun ngeih caan ah a hung phan cang rua ti khi kei ka hmuh ning le ka cuanh ning tawite vun langhter ka duhmi khi si. Mi tampi nih hin atu dohthlennak ah hin hlawhtlinnak teinak timi hi a sullam kan hei fianter ning khi zeitin dik a va si cio hnga i mi tampi thinlung ah hin dohthlennak i teinak hi ralkap kha hriamnam in va tei asilole atu i Min Aung Hlaing kha va tei i Naypyidaw zong kha va tei i asilole an sakhan pawl kha va ting hna i cu bantuk teinak phun kan ti hnga maw ral teinak tiang lawnglawng hin kan cuanh nak zong hi a um rua ti khi ka ruat ngai. Sihmanhsehlaw teinak kong kan vun chim tikah hin kan ruah chih a haumi cu teinak kan timi pinlei ah hin Kawlram politics, national politics kha a va um rih caah cu teinak lei hoih in teinak lei hmuitinh in kar kan hlannak ah khin a bi tuk deuh in si loin hriamnam i teinak lawng si loin cun kanmah nih kan hei ruah khawhmi teinak lawng si loin ram pumpi huap in miphun huap in zeitindah kan ram ah hin thil ti a luan ning a si, ramkhel ti luan ning le karhlan ning zeidah a si ti kha ruahchih bu in a tlangpi huap in zoh thiam hi a biapi ngai rua ti khi hika ah hin vun tenh ka duhmi khi si. I cucaah cun hi dohthlennak ah hin kannih Khrihfami dirhmun in kan zoh a si si ahcun kannih cu Pathian nih a ding lomi sualnak thil ṭhalo kha doh dingah a kan kawhauhmi ralṭha te i chim ding le phuang dingah kawhauhmi kan si caah Khrihfa kan dirhmun in Khrihfabu nih hin cu hlan zongah kan si khawh tawk in atu ah CBCSA dirhmun zong in hi dohthlennak ah hin kan si khawh tawk in thazaang kan chuah bantukin hin hmailei ah biatak te thazaang kan chuah rih hrimhrim a hau ti hi. vun chim ka duhmi si. Cu ahcun a biapi ngaingaimi zei a si kan ti si ahcun mah le mah kha i check a hau i kan rianṭuan ning zeidah a lawh ti kha i zoh a hau i kan kar hlan ning hi zeidah a lawh ti kha i zoh a hauh caah hin kanmah lila hi kan hei dohmi ṭhatlonak, sualnak, kan hei dohmi a ṭha lomi kha kan hei si ve sual lo ding ah hin kan ralrin ding zong a biapi ngaingai ti hi vun chim ka duhmi si. I a pakhatnak i vun chim ka duhmi a biapi cu hi dohthlennak hi ramdang i dohthlennak he zong an i dang deuh. Kan ram lila zong ah hin atutan bantuk i dohthlennak hi kum 60 kum 70 chung Kachin Karen pawl le miphun tlangcungmi nih kan kalpimi dohthlennak he zong vun i lo loin ram pumpi in a vun i thawkmi si caah hin hi dohthlennak lamthluan ah hin teinak kan mitthlam i kan hei cuanter ning hi kan zoh tikah a tawi tukin a bi tukin zoh si loin cu teinak hmuitinh in teinak cuan in kar kan hlannak ah hin lungsau tein mah le mah i check in mah le mah kan rianṭuan kan cawlcangh ning kha biahalnak i ngeih bu tein ralring tein ralṭha tein hmailei ah karhlan kan hau ko rih ti hi a pakhatnak a vun chim ka duhmi si. A pahnihnak cu tuzan ah hin ka han ku van van pa he zong kan ruah ning ah a vun i khat ngai a vun i tong thiam ngai tiah ka ruahmi cu atu ah hin mi tampi nih Ah, vai ah cabuai cungah biaruah dingin asilole daihnak ser dingin a si ko cang tiin aw-aan hi a hung thang ngai ti kha nan vun chimmi kha si. Nizan nai zong Malaysia ka va phan ve i upa pakhat nih he zong bia kan i ruah. Cu zong ah cun Laitlang lei i ground lei i thil a hung umtuning hoih in mipi kan ti lai cu i aw-aan zong kha an chimmi a um i biaknak lei dirhmun zong in ruahnak an hun chimmi pawl kha a um. I cu ahcun kei nih ka hei chim vemi le ka hei leh vemi hna cu cabuai cung i bia i ruah ti bantuk, daihnak ser ti bantuk te hna hi kei ka cuanh ning ahcun atu i politics kan timi ramkhel i ṭuanvo a ngeitu hna nih policy in an hei kalpi dingmi a donghnak a dih donghnak ah cun hei kalpi dingmi thil a si caah hin kan ruahnak kan chimmi hi a kan hruaitu hna ramkhel lei i a kan hruaitu hna nih cu bantuk i policy lei biakhiahnak an tuahnak ding caah a bawmtu asilole ruahnak information mu an hei hmuhnak caah khin siseh ti deuh khin kei ka hei cuan i a biapimi pakhat tu cu atu bantuk caan ah hin cabuai cung a bia i ruah asilole daihnak ser timi leikap i kar kan hlan a si si ahcun ka u Van Van pa nih khan fiang deuh in a vun chim i deng deuh deuh zong in a vun chim rua tiah ka ruahmi cu surrender i tuah bantuk khi a si tiah ka ruah ve. Ni nikhat khat cu cabuai cung ah bia i ruah kha a phan lai. A hnu le a tuan a si. Cucu ramkhel umtu ning ah ramkhel lei kan hruaitu hna nih kan upa te nih an kan chimh lengmang mi a si. I cu ni nikhat khat i cabuai cung ah bia i ruah caan le daihnak va ser caan zong maw ram ser caan kha a phanh te tikah a biapimi cu teinak kan timi hi hriamnam i i tei lawng a si lo. Sakhan va lak lawng zong kha a si lo i teinak taktak kan timi hi ramkhel dirhmun in an kan chimh tawn lengmangmi cu kan miphun sinak ah zeitluk in dah kanmah tein kan dir khawh i kan miphun sinak ah hin ram pumpi federal te hna kong an kan chimhmi ah khin zeitluk in dah kan miphun kanmah le kan dirhmun in kan dir khawh kanmah kong kanmah tein kan i ceih khawh dirhmun kan hei phanhnak ding tiang ah khin lungsau tein khua khi a kau deuh pi in khin ruah khawh a biapi ngai ti hi hika zawn ah vun chim ka duhmi si. Sau tuk in caan ka lak sual lai caah a dot thumnak le voikhatnak a donghnak a vun chim ka duhmi cu cu cabuai cung i bia i ruah caan remdaihnak ser caan zong cu a phan te lai. Cu ahcun Khrihfabu i kan rian zong a simi cu cu remdaihnak cu zeitindah a chuah khawh lai i cabuai cungah hin bia i ruah khawhnak ding caah hin zeitindah aa sersiam khawh lai ti hi Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi prophet rian pakhat zong a si rua tiah ka ruah i cucu hmailei ah fak deuh zong in kan chim a hauh caan um te lai i cun hmailei ah kar kan hlan ning le kan cawlcangh ning zong ah kan i ruah deuh a haumi kha a um te ding khi an si. I ka chim duhmi cu cu cabuai cung i bia va i ruah asilole teinak lamthluan i kar kan va hlannak ding ah khin a biapi bakmi tuzaan ah hin vun chim ka duhmi cu i funnak hi a si. I voikhat zong hika ah hin biaruahnak nikum ah khan ka rak ngei bal i cu ahcun ka rak chim bal cangmi a si i i fun kha si. Cu ah tahchunhnak pakhat ka rak chimmi cu Joshua nih khan Israel mi a hruai hna i uh, Kanaan ram an hei kalnak ding caah Jericho an teinak ding caah khan zeidang nak in biapi bik a rak simi cu Israel mi kha an lung an i khat i Israel mi kha an i funtom i cuticun lungkhat tein an umnak thawngin Pathian nih ṭhawnnak a pek hna i khuaruahhar in Jericho zong kha an rak tei khawh tiah tahchunhnak zong ka rak pekmi a um. Tuzaan an vun nolh ṭhan ka duhmi cu cabuai cungah zeitik ah dah bia kan i ruah lai a hnu tuan a si. Cu biaruahnak ahcun ṭhawng ngai in mithmai hngal ngai zong in kan dirhmun fek te i kan i ruah khawhnak ding caah cun kan i funtom a hau. Cu i funtomnak kong cu CBC USA bantuk zong nih hin fak deuh in kan chim a hau tiah ka ruah. Khrihfabu nih hin fak deuh in kan chim a hau tiah ka ruah. I cu ahcun ka vun bia vun funnak vun nolh ta ṭhan ka duhmi cu kanmah atu CBCUSA hi kan vun i ot ka hin 22 ah khan a si i cu ahcun hmasa bik te ah Chinland Council CC a vun dir ah khan bia zong hika ah han nan pu bik kan pu bik he chairman he zong bia kan rak i ruah i mah biahalnak kan rak tuahmi cu atu i U Van Van Pa nih a chimmi one command ah hin nan kal kho lai maw ti biahalnak kha kan rak tuah cangmi a si. I thil a phunphun ruangah CDF zong kha mah tein rak cawlcangh kha a vun um ve tikah a tuanbia kha cu kan zawt ahcun a sau ding kha a si lai caah voikhat te ah one command kal kha a har deuh lai ti kha rak ti a si caah nihin ah hin kum thum kum li a vun si cang i atu zong ah hin vun au ṭhan khi a si i atu a ra laimi kar hlannak ah hin fak deuh in kan ruah a haumi cu kan i fun a hau. Cun kan ralkap thazaang kan mino hna an thazaang zong hi aa fun deuhnak ding caah kha one command, one budget kha zeitindah kan kalpi khawh lai ti hi serious deuh in i biatak deuh in i ceih a hauh caan kan hung phan cang ti kei ka hmuh ning a si ve. Nizan nai ah fundraising team he zong khan biaruahnak kan ngei. Cu ahcun strategy suaimi pawl zong khan vun kan chim i vei ah vei ah CDF supporters pawl nih cuti cun an i hmaithlak lai i CC nih cuti an i hmaithlak lai ti bantuk pawl zong kha Chinland Council zong an i hmaithlak lai ti bantuk pawl zong kha an kan chimmi a um. Thil ṭha ngai si. Sihmanhsehlaw khakha a za lo. I cucaah cun fak deuh ngai vun chim ka duhmi cu kan i fun a hau, ralkap kan ṭhawn a hau. Cu ralkap ṭhawnnak ding caah cun one command hi biatak tein atu ah nan kan cawl canghpi cuahmah ti zong kan thei i donghnak te vun chim ka duhmi cu Article 10 Chinland Council i Constitution ah Article 10 kha biatak tein atu ah hin dirpi caan a si. MOD tangah ralkap pakhat a um khawhnak ding caah thazaang ṭhawn khawhnak ding caah biatak te na ṭan nan kan lakpi ding hi a biapi tuk hringhran ti kha vun chim ka duh i pakhatnak Khrihfa kan si. Khrihfabu dirhmun in Pathian nih a kan kawhauhnak cu kan miphun lakah kan ram ah ningcang loin namnehnak sualnak ṭhatlonak a um tikah cucu a zoh sawh ding kan si lo. I kan Pathian hrimhrim nih a kan fialmi cu cu bantuk a um tikah santlai lomi hna a dirkamh ding le ṭhatlonak kha ṭhatlonak kha ralṭha te chimrel ding kha kan ṭuanvo a si. Cu lamthluan kar kan hlannak ahcun kan miphun kan lung aa fun a hau ko ti hi vun chim ka duhmi a si. Tampi ka lawm. Cu vial cu si.